Alates 2005. aastast korraldab Riigikantselei igal augustil Toompeal asuvas Stenbocki majas lahtiste uste päevi. Nagu varasematel kordadel, nii oli ka tänavu inimeste huvi suur ning seetõttu oli ka kohtade arv piiratud. Esmajärjekorras viidi külalised poolkaare kujulises kõrvalhoones asuvasse pressikonverentsi ruumi, kus tutvustati põgusalt Stenbocki maja 227 aasta pikkust ajalugu. Edasi suunduti läbi siseõue peahoonesse ning seal asuvasse riigivanemate saali. Seal oli inimesi tervitama saabunud peaminister Jüri Ratas, kellele ka kohe teravaid küsimusi esitama hakati. Mis sa tahad küsida? Palju lapsi. Palju lapsi? Mul on neljast. Neljast. Aga mis ma aastas? See on hea küsimus. 13, 11, 9 ja 0 aastat. 10 kuuna. Vaatame. Seejärel võeti suund valitsushoone kõige suuremasse ruumi istungite saali. See on koht, kus Vabariigi valitsus peab elektroonilise istungisüsteemi abil igal neljapäeval kell 2 oma korralisi istungeid. Samuti said huvilised ära käia Stenbocki maja rõdul, kus avaneb imeilus vaade merele ning Põhja-Tallinnale. Teatavat elevust tekitas aga järgmine ruum, nimelt peaministri tööruum, kuhu on paigutatud Toompea lossist pärinev ning kõiki Eesti valitsusjuhte teeninud uhke kabineti mööbel. See tool, mida te siin näete, siin on üks selline raamat või brosüür, mis on siis 10 aastat Eesti riikliku iseseisus. See on välja antud aastal 1928 ja siin on siis näha, kuidas riigi vanem Jaan Tõnisson on oma kabinetis ja istub selle sama tooli peal, nii et võib julgelt öelda, et selle tooli vanus täna üle 100 aasta on. Te näete siin ka Jüri Arraku maali. See maal on siis maalitud aastal 2001 ja spetsiaalselt siis siia ruumi. Uudistada sai ka tooli, millel oli oma jälje jätnud endise peaministri Juhan Partsi kass Miisu. Töötab hästi toolina, aga kui kassil oli vaja ka siin natukene küüsi teritada, siis siin ta seda tegevust tegi ja siin neid märke raha on, nii et on mõlemaks otstarbeks hästi sobinud. Nägemata jäänud ka rohelise toa seinal asuv tahvel, millel on eksponeeritud Eesti iseseisvusmanifesti originaal ning riigimehe Juhan Kuke käsitsi kirjutatud manifesti algtekst. Õpetuseks heideti pilk sinisesse tuppa, kus igal hommikul toimuvad peaministri büroo nõupidamised ning kohtumised välisdelegatsioonidega. Peaminister istub reeglina siin, kui ta kohtub oma väliskülalistega, ja siis seal vastas sarnase tooli peal istub siis kas teise riigi külaline, olgu ta siis mingi rahvusvahelise organisatsiooni juht, olgu ta valitsusliiga, olgu ta peaminister või president.